Halo, salam jumpa pemirsa, kami kembali hadir dengan sejumlah informasi dari berbagai penjuru dunia. Bersama saya Tiara Dianti, inilah Simpo Dunia untuk Anda. Sinpo Dunia kami awali dengan informasi di mana Presiden terpilih Donald Trump berjanji untuk membalikan kebijakan mitigasi perubahan iklim yang diterbitkan pemerintahan Joe Biden. Ia juga mengatakan akan mengembangkan ekonomi Amerika Serikat dengan mengebor lebih banyak minyak. Donald Trump berkampanye untuk mendorong produksi bahan bakar fosil AS. We will quickly become energy independent and we will frack and drill, baby, drill. We're going to drill, baby, drill and frack. Pemerintahan Joe Biden berinvestasi dalam membangun jaringan pengisian daya kendaraan listrik nasional dan bekerja sama dengan anggota Kongres dari Partai Demokrat untuk membuat program layanan nasional terkait perubahan iklim sebagai bagian dari apa yang disebut Biden sebagai Green New Deal atau kesepakatan baru yang ramah lingkungan. Trump menyebutnya penipuan baru yang ramah lingkungan yang akan ia akhiri bersama dengan subsidi kendaraan listrik dan standar ketat emisi kendaraan berbahan bakar bensin. Pada masa jabatan pertamanya, Trump menarik diri dari perjanjian iklim internasional. The Paris Climate Accord is simply the latest example of Washington entering into an agreement that disadvantages the United States. Pendukung Trump di Kongres AS mengatakan komitmennya terhadap minyak dan gas alam dalam masa jabatan keduanya mulai 20 Januari mendatang memposisikan produsen AS untuk memanfaatkan peningkatan permintaan energi global tanpa dibatasi oleh perjanjian terkait perubahan iklim. Perubahan tersebut mungkin berdampak lebih kecil dibandingkan jika terjadi 10 tahun lalu, kata analis energi Zara Ahmed. The president has broad power to repeal through the regulatory process proposed and existing regulations, including for things like power plant emissions of methane, for vehicle emissions as well. However, at the same time, consumers can choose to purchase a low emissions vehicle. States can choose to enact their own regulations about emissions, as we see California do. So again, I think while the federal government is an incredibly powerful tool, it doesn't mean that we're at the end of climate action in the U.S. Pemerintahan baru memiliki banyak alasan untuk tetap terlibat dalam mendorong energi terbarukan, kata penasihat iklim nasional AS yang akan lengser, Ali Zaidi. Most of those battery factories are built out in states with Republican governors. And they don't want those factories unplugged from their economies, and they don't want those workers laid off. They want this prosperity to continue. Rencana Trump untuk meningkatkan produksi minyak juga dinilai akan menemui beragam tantangan, termasuk dari perusahaan minyak yang tidak ingin harga minyak turun akibat produksi yang berlebihan. Dari Washington DC, Valdia Baraputri dan tim VOA. Gejolak di Timur Tengah akan tetap menjadi PR pemerintahan Donald Trump yang akan datang. Lalu siapa yang Trump tunjuk sebagai penasihat dalam isu tersebut? Gerakan Dry January atau 1 bulan tanpa minuman beralkohol semakin digemari sebagai resolusi awal tahun di Amerika. Awal tahun jadi momentum, usai libur Natal dan Tahun Baru yang ditandai banyak acara makan. Dishes at the holidays is a good thing and you can enjoy them, but as I always say to my patients, everything in moderation. You don't want to overconsume food, you don't want to overconsume alcohol. Riset Morning Consult pada 2021 menunjukkan 13% orang dewasa Amerika berpartisipasi dalam Dry January, naik dari 11% tahun sebelumnya. Tren ini sejalan dengan penelitian-penelitian terbaru mengenai dampak alkohol. As far as policies and guidelines regarding alcohol use, there is a trend towards recommending less and less alcohol use, and that comes with the emerging data and research that we're seeing that low amounts of alcohol can be harmful. Negara-negara seperti Inggris, Prancis, Denmark, Belanda, dan Australia baru-baru ini meninjau bukti-bukti baru dan menurunkan rekomendasi konsumsi alkohol mereka. Sementara Irlandia akan mewajibkan label peringatan kanker pada alkohol mulai 2026. You know, alcohol is such a big part of society and a big part of how we socialize and do business, not just in the United States, but worldwide. And
So it's really important to have strategies for mitigating risk and minimizing alcohol use. Membuka tahun 2025, Kepala Korps Kesehatan AS atau Surgeon General Vivek Murthy mengeluarkan nasihat bahwa minuman beralkohol harus memasang label risiko kanker. Dia juga menyerukan agar pedoman batas konsumsi alkohol dikaji ulang. Hal ini ditanggapi beragam oleh warga Amerika. Just probably take a drink once a month. So for me, it doesn't really affect me as much. But for others, it's just like cigarettes, right? You have the labels and the warning labels there, so there must have been some research that indicates that there might be some sort of risk. So yeah. Well, I think even though it might not help, it might make people stop and take a second thought about it. So in that respect, it may help a little bit. Just like cigarettes, it's not going to stop everybody from smoking. It's not going to stop everybody from drinking. So. Menurut Kepala Korps Kesehatan AS, konsumsi alkohol merupakan penyebab kanker nomor 3 di Amerika, menyebabkan 100.000 kasus kanker dan 20.000 kematian akibat kanker setiap tahunnya. Minuman beralkohol di Amerika Serikat memang sudah memiliki label peringatan kesehatan. Isinya menyarankan kepada wanita hamil untuk tidak mengkonsumsinya dan kepada mereka yang akan mengemudi atau mengoperasikan mesin untuk tidak minum berlebihan. Label ini tidak berubah dari tahun 1988. Dari Washington DC, saya Rio Tuasikal dan tim VOA. Presiden Joe Biden akhirnya merealisasi janji saat kampanye Pilpres dan resmi memblokir akuisisi perusahaan baja US Steel oleh perusahaan Jepang Nippon Steel. Langkah ini direspon positif Serikat Pekerja tapi dipertanyakan kedua perusahaan bersangkutan. Perang Israel-Hamas, penderitaan warga sipil Palestina, gejolak di Lebanon, serta runtuhnya rezim Assad di Suriah. Timur Tengah terus menjadi kawasan yang mendapat perhatian dunia. Jelang kembalinya Donald Trump ke Gedung Putih, dia memilih teman lama Stephen Witkoff sebagai utusan khusus barunya untuk Timur Tengah. Investor real estate New York itu berkampanye secara teratur untuk kampanye Trump. Hubungan dekat tersebut akan membantu Witkoff di Timur Tengah, kata analis. And so as Witkoff does need to be traveling, to be meeting with foreign counterparts, heads of state, ministerial level, he will be able to bring that kind of clout, let's say, with him, that he's somebody speaking on behalf of the president who, will have that sort of authority in those settings. Di Qatar Mei lalu, Witkoff memuji negara Teluk itu karena mendiversifikasi pertumbuhan ekonominya melalui kolaborasi pemerintah dan sektor swasta. And I sense it in Qatar. I think that they obviously had an economy that was much more geared towards petrochemical and natural gas and things of that sort, and they're expanding. Tourism is up. The hotels here are magnificent. Who wouldn't come back to this region? Para ahli mencatat, Witkoff mungkin harus melakukan divestasi dari beberapa kesepakatan real estate dengan negara-negara Teluk untuk mematuhi undang-undang AS terkait konflik kepentingan. It's absolutely something that is a great concern as we see some of these particularly business community figures in roles where they could both personally enrich themselves in negotiating terms that may be more favorable to certain countries like the Gulf countries, and also what that might mean in terms of their prioritization again of interests. Berbagai tantangan besar menanti tim Timur Tengah baru Donald Trump, mulai dari perang antara Israel dengan proksi Iran di Gaza dan Yaman, terus berkembangnya program nuklir Iran, serta upaya untuk menormalisasi hubungan antara Israel dengan Arab Saudi. Satu lagi yang ditunjuk Trump adalah Massad Boulos. Dia akan menjabat sebagai penasihat senior Trump untuk urusan Arab dan Timur Tengah. Dia adalah besan Trump dari pernikahan anaknya dengan putri presiden terpilih Tiffany. Pengusaha Lebanon Amerika itu berkampanye untuk pemilihan kembali Trump, memobilisasi pemilih Arab Amerika di negara bagian penentu Michigan. Dia lahir dari keluarga minoritas Kristen di desa Faraka, Lebanon Utara, di mana ayahnya menjabat sebagai wali kota. Oktober lalu, Boulos mengatakan konflik di wilayah itu telah menghalanginya kembali ke Lebanon. I haven't been back to my own native country, my home country, for many years because of this situation. I would love to go back. I would love for my own children to go back to Lebanon. Lebanon used to be known as the
as the Switzerland of the Middle East and Beirut was the Paris of the Middle East. We want this to come back. Bulos adalah kepala eksekutif SCOA Nigeria, sebuah perusahaan yang menjual truk dan alat berat di negara Afrika Barat itu. Dari Washington DC, demikian laporan tim VOA. Tahun baru di Amerika Serikat diramaikan dengan gerakan Dry January alias tidak mengkonsumsi minuman beralkohol selama sebulan penuh. Dan awal 2025, pejabat kesehatan Amerika Serikat mengatakan minuman beralkohol harus mencantumkan label risiko kanker. Bagaimana reaksi warga Amerika Serikat? Berikut informasinya. Presiden Joe Biden memblokir akuisisi perusahaan baja Amerika Serikat US Steel oleh Nippon Steel asal Jepang bernilai hampir 15 miliar dolar. Biden menyebut penguasaan perusahaan strategis AS oleh pihak asing memunculkan risiko bagi keamanan nasional dan rantai pasok AS. We have been in touch with Japan and conveyed our thoughts directly to them. This is about the need. You heard me talk about how now U.S. Steel is going to stay American-owned and American-operated. Penolakan Biden telah diungkapkan sebelumnya tak lama setelah rencana akuisisi diumumkan akhir 2023. U.S. Steel has been an iconic American company for more than a century, and it should remain a totally American company. American-owned, American-operated by American Union Steelworkers, the best in the world. Gedung Putih tak merinci ancaman seperti apa yang ditimbulkan dari akuisisi US Steel. Berdasarkan output produksinya, Nippon Steel adalah produsen baja terbesar keempat di dunia. Sementara US Steel menempati posisi ke-27 menurut World Steel Association. Bagi mereka yang mendukung akuisisi ini, tadinya suntikan dana dari Nippon Steel diharapkan bisa membuat US Steel lebih kompetitif di pasaran yang didominasi oleh perusahaan-perusahaan baja Tiongkok yang diuntungkan oleh subsidi dari pemerintah di Beijing. Tapi akuisisi ini juga ditentang Serikat Pekerja United Steelworkers yang saat Pilpres 2024 memberi dukungan kepada Joe Biden. This was clearly a political decision that President Biden had been chewing over for a long time. He is determined to demonstrate that he's going to protect American workers and particularly in the steel sector. Presiden terpilih Donald Trump yang mulai menjabat pada 20 Januari juga menolak akuisisi. Analis menilai pembatalan akuisisi bisa membuat investor asing urung berinvestasi di Amerika Serikat. Bahkan investor dari sekutu dekat dan mitra dagang utama seperti Jepang. Japan is a staunch ally in the Pacific. They have prowess in shipbuilding and in manufacturing, and so we need them. And so allowing them to invest in the United States would make us stronger. Pemblokiran akuisisi US Steel hanyalah langkah proteksionis terbaru dari pemerintahan Joe Biden yang sebelumnya melipat gandakan tarif impor baja asal Tiongkok. Pemerintahan Trump mendatang telah mengancam tarif baru atas produk berbagai negara, meski sebagian analis menilai ancaman ini sekedar taktik negosiasi. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Anda masih menyaksikan Sinpo Dunia. Informasi kami lanjutkan. Melalui Studio Bumi, seorang warga Indonesia di New York mempopulerkan konsep communal dining alias makan duduk bersama dengan orang-orang tak dikenal yang sajiannya 100% makanan Indonesia. Setahun beredar, tiketnya selalu laris dibeli muda-mudi New Yorker. Ini bukan restoran, melainkan acara makan malam bulanan berbayar atau communal dining di kota New York. Menunya 100% makanan Indonesia. Tamunya mayoritas muda-mudi Amerika dan internasional yang belum banyak tahu makanan Indonesia. For this, it came up as an ad, and then my partner's Indonesian, and we don't usually find Indonesian food as in like such a great setting as this. So we're like, we have to go. I felt like I really liked the seasoning, and usually it feels very sweet. I have a sweet tooth, so I liked that everything was kind of sweet. Communal dining ini lahir pada 2023 akhir lewat Studio Bumi, inisiatif warga Indonesia di New York, Bagus Wicaksono. I am fortunate enough untuk waktu pertama kali pindah ke US, ke New York in particular, I went for school, sekolah di sini, dikelilingin banyak teman-teman internasional, and I invited these people. Jadi teman-teman internasional duduk bareng, 5 orang, 7 orang, 10 orang duduk bareng, and then bulan kedua mereka datang sama teman-temannya.
Bulan kedua mereka nggak datang, teman-temannya datang. Bagus bermitra dengan Jason yang baru pindah dari Los Angeles dan kini mengepalai dapur Studio Bumi. Menunya berubah setiap bulannya dengan tetap utamakan perkenalkan cita rasa Indonesia ke lidah New Yorker. One time, we made ayam taliwang for one of our communal dining event. But it's about but people loved it. People loved it. It was a different experience for them. Konsep communal dining tidak asing bagi para muda-mudi New York. Membayar $75 dengan slot terbatas, pelanggan tak hanya membayar makan malam dengan 8 menu berbeda, tapi juga suasana dan koneksi baru. I don't do it often. So it's a really good way to start conversations between people because I came here not knowing anyone but Bagus. And now I feel like I know 5 or 6 other people. Popularitas makanan Indonesia masih sangat minim di New York. Kalah dominan dengan makanan Asia Tenggara lain seperti Thailand, Vietnam, dan Filipina yang memang punya populasi jauh lebih besar di Amerika. Dengan sekitar 7.000 diaspora Indonesia di New York, hanya ada 6 restoran otentik Indonesia di sini, yang umumnya didominasi pangsa pasar warga Indonesia sendiri. Studio Bumi menjajakan panganan Indonesia lewat menu catering mingguan dan communal dining dengan pengemasan yang menarik demografis Gen Z dan milenial yang punya alokasi dana khusus untuk hiburan dan pengalaman. It's easier to do this my way, like Studio Bumi, daripada punya restoran. Brick and mortar costs a lot in New York. And then we only cook for a shared kitchen, commercial kitchen, fully equipped. So mereka semua tanggung semua biaya list, everything untuk operasional, semua equipment and everything. Kehadiran Studio Bumi jadi angin segar bagi ambisi mengglobalkan cita rasa Indonesia lewat pendekatan urban dan modern, sekaligus juga efisien di tengah tantangan mahalnya biaya mendirikan bisnis di kota apel besar. Dari Brooklyn, New York, Randy Wicaksana, VOA. Para pengusaha teknologi di Kenya yang kesulitan mengakses sumber daya kini terbantu oleh adanya 6 fasilitas penyediaan infrastruktur dan pelatihan. Salah satu pusat teknologi yang disebut American Corner itu dibuka di Nairobi dan diharapkan bisa membantu mendorong lebih banyak inovasi kaum muda. Upaya Kevin Apodo mendapatkan tempat untuk mengembangkan program dan keterampilan bagi bisnis konsultan sumber daya manusia selama bertahun-tahun menghadapi kendala. Menurutnya, faktor biaya adalah masalahnya. I would say it wasn't easy getting a space. Sometimes maybe you're required to rent or to pay or to go to a hotel and that would be so expensive. Di American Corner, sebuah pusat yang dirancang untuk menyediakan infrastruktur dan pelatihan bagi inovator dan wirausahawan, Kevin mengatakan ia menemukan bantuan yang diperlukan. They act like resource centers, a place where I could just walk in or I can just walk in and get maybe access to a laptop or free internet or a space to do a program if I have, Ada 6 American Corner Metani yang berarti jalan dalam bahasa Swahili yang telah didirikan di Kenya, termasuk satu di layanan Perpustakaan Nasional Kenya yang dibuka awal November lalu. This past year we had an inclusive fashion grant where people got together to figure out how do you make fashion inclusive for persons living with disability, as well as we had a film FUPI grant where people were taught how to create short films in their community. Menurut para ahli, kurangnya sumber daya dan terbatasnya akses pendanaan yang dihadapi calon wirausahawan teknologi di Afrika telah membunuh banyak mimpi. Andrew Fasnage adalah Direktur Africa Tech Summit, ajang untuk menghubungkan perusahaan rintisan, korporasi, dan investor. Menurut Andrew, inisiatif untuk membantu pengusaha teknologi Kenya bisa membuahkan hasil bagi Kenya dan Amerika Serikat. If that can help bridge the USA and Africa and Kenya or Nigeria or Egypt or whichever market it is, that's massive because sometimes maybe the technology transfer needs a slight partnership or an introduction. Data pemerintah menunjukkan sekitar 20% pekerja Kenya berusia di bawah 35 tahun menganggur pada akhir tahun 2022. If you teach a person how to fish, they can feed themselves better than give them fish. So the relationship we have with America, which goes into supporting a startup company and entrepreneurship environment, and creating a structure and education system is what will answer the strategic direction that Kenya need to be.
Kabupaten Mombasa, Lamu, dan Nakuru di Kenya termasuk di antara beberapa lokasi tempat American Corner didirikan. Para pejabat berharap inisiatif semacam ini akan membantu menghidupkan lebih banyak lagi inovasi kaum muda. Dari Washington DC, saya Helmi Yohanes dan tim VOA. Pemasukan box office domestik Amerika Serikat sepanjang 2024 akhirnya tak menembus 9 miliar dolar menurut konsultan Comscore dan media hiburan Deadline dan bahkan turun dibandingkan 2023. Pelaku industri film sedikit lebih optimistis memasuki 2025 dengan pudarnya dampak 2 pukulan beruntun bagi perfilman dan TV belakangan. Persaingan dari layanan streaming, COVID, hingga mogok aktor dan pelaku industri film lainnya terus menekan pemasukan bioskop dan studio film. The industry is really hoping that it's one of our first real normal years. I know we keep saying normal since the pandemic, but we had the pandemic, we had the strikes. Like the release calendar has really been rattled around, a lot of changes. And so 2025 is really looking like it's going to have the first consistent sort of uninterrupted stream of movies that we've seen for the first time perhaps since 2019. 2025 kembali diramaikan sejumlah film superhero, termasuk dari franchise sukses Marvel Cinematic Universe. Film-film inilah yang mendominasi box office sebelum pandemi. Marvel comes back in a big way, and they've sort of not had a huge presence these past couple of years. So there's Captain America Brave New World coming in February, and that has Anthony Mackie and Harrison Ford, followed by Thunderbolts in May, and then they're going to try Fantastic Four again in July, with a brand new cast. So 3 big Marvel movies could really, really help the box office, get back to that sort of $11 billion pre-COVID benchmark. Kali ini superhero DC Comics tak mau ketinggalan dengan film baru Superman yang akan meluncurkan franchise baru DC Universe di bawah arahan James Gunn, menggantikan DC Extended Universe yang alur ceritanya ternyata kurang memikat sebagian penggemar film superhero sehingga pemasukan box office-nya kadang kurang menggembirakan. Mogok massal di Hollywood pada 2023 tak hanya berdampak pada produksi film layar lebar, tapi juga menunda syuting untuk sejumlah serial TV. Ini terjadi di tengah meningkatnya persaingan, terutama antara layanan streaming video yang semakin mengandalkan konten original. Sepanjang 2024 ada sejumlah serial yang mendadak sukses, termasuk Baby Reindeer di Netflix dan Shogun di FX. Tapi secara kuantitatif, jumlah serial yang diproduksi relatif lebih sedikit. There were 600 scripted TV shows in 2022. Nobody really knows what that new number is going to be in 2025. I think the most common consensus that I've come across when I talk to production and studio executives is maybe 400. And 400 sounds like a lot of TV shows, but when you think about it in contrast to 600 shows, that means that there's going to be still a large period of adjustment and a lot of attrition and a lot of contraction in the number of jobs available in the number of shows being bought and sold. Akibat mogok Hollywood, musim tayang baru sejumlah serial sukses tertunda penayangannya hingga 2025, termasuk White Lotus dan The Last of Us, dua-duanya di Max, dan Stranger Things di Netflix. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Pemirsa, informasi tadi sekaligus menutup jumpa kita pada edisi kali ini. Tetap saksikan Simpo Dunia hanya di Simpo TV. Saya Tiara Dianti, mewakili kerabat kerja yang bertugas, pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa. Simpo TV, News, Sport, Entertainment.